Aminado ang 38 anyos na si Ruth Grajeda kang Kamalig, na padikit-dikit na sanang namamakal kang sayang panindang pinangat. Ang pigtutukdo niyang rason, iyo ang takot na dara sa mga turista kang aktibidad kang bulkan mayon. Apwera sa maluyang dilhensya, apektado man da ang sayang pinagkukuanan ning supply ning natong. Nagkapira kaya sa sayang suppliers, nasa may pamitisan kang bulkan nagtatanom ning natong. Talagang nakaapekto. Kasi, 'di ba, yung mga raw materials, 'di ba, nasisira. Tapos kung meron man na tumataas ang presyo, grabe ang syempre yung demand. Tapos yung mga turista, syempre natatakot rin sila na pumunta dito sa atin. Gawa ng ayan, may naman nakaambang naman na kalamidad. Paramientras man na pinasara kang lokal na gobyerno ang mga establishmento di negosyo, maging ang nagkapirang nakatalaan aktibidad, siring kang Pinangat Festival. Ang 34 anyos na si Eugene, saro sa mga apektado kang pagpapapundok ang operasyon kang sa indang peryahan. Iniman sana kaya ang solamente niyang pinagkukuanan, kang sa indang panguraal daw na pangangaipo. Pigpus po ninita ko yan baga, nagalburuto na naman sumayon, na man pwedeng operatin ng perya, ta ako yan. Dipisil bagang ko yan. Bigla bagang pumutok, di ko yan ang buwan ka sa tado po. Kung mas sampang sira-sira mi, ko yan baga kadipisil sampang nira-sira. Bata ang buhay bagang ko yan, dipisil na ng pagganap ng kwarta. Siring ka nakakuha na naman kami. Maski ang tagapagtaram kang LGU Kamalig, namumundo matapos na ikansela ang selebrasyon kang Pinangat Festival. Makaliis kaya aning tulong taon na daininda pigsiselebrar ang festival. Huli sa kang COVID-19, ngunya na taon kuta ang liwat na pagbabalik ini. Pagsabot kang Kamaligenyo ang hagad kang lokal na gobyerno, alagad para mandaini sa kaligtasan kang gabos. Pa-prioritize man kuta ni Mayor na paugmahon after 3 years na wala kitang pinangat. Ma-celebrate kuta kang kultura, mura heritage kang Kamalig, kaya lang sabi po nga niya mas dakulao na importansya, ariyo ng value kang buhay kang tao kumpara sa maski anong aktibidad o event. Stay alert lang po, pero mas maray po ang giraray na kalmado kita, pero stay alert man giraray. Hindi man po pabaya ang lokal na gobyerno, lalong-lalo sa araw kaini. Di Kamaligenyos. Plano kang lokal na gobyerno na idagos ang selebrasyon kang Pinangat Festival antes magtapos ang taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.